Giant Trevally o MAMSA na halos 17 kilos ang gabat na dakop sa Camarines Norte. Uyan report. Day napugulan kan mga residente na mapawaw, makalis mabanwit ang sarong higanteng Trevally o MAMSA sa gilid kan dagat na sakop kan Mercedes, Camarines Norte. Ang nasambitan ng sira ang nag-abot sa 17 kilos ang gabat. Sigun sa nakadakop kainin na si Dennis De Jesus, bako sa nainian enot na beses na nakadakop siya nin araw kainin kadakulang sira. Yung nahuli ko 3 days ago is MAMSA, which is in English is Giant Trevally. Na nagugulat ka, mahuhuli mo lang sa tabi ng dagat. Indikasyon subot ini nakadakol pang sira sa kadagatang sakop kan Mercedes. Kung kaya dapat subot ining mapakatamanan, asin mauntok na ang mga iligal na gibo arog kan iligal na pagsisira. Napakayaman ng tabing dagat ng Camarines Norte. Lalo na kung proteksyonan ng gobyerno about sa mga illegal fishing. Yan ang dapat mawala. Siguro mas dadami pang isda sa tabing dagat ng Camarines Norte. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.